A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. A'hneiv haic orqc, dongh wuov ih hnoi aengx duqv daaux nqaang daaih caux mbuo yiem naaiv. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix ndau wuov, haaix jangx za'gengh zien a'hneiv haic dongh wuov duqv bungx nqoi nyei leiz daaih orqc. Mv baac dangh mbuo jiex ndaangc gorngv taux naaiv nor, mbuo gorngv diqv dien taux jaangh nyei jauv, aengx gorngv borqv jienv jiex daaih wuov nzunc. Naaiv gorngv jaangh naaic, se gorngv mbuo hnamv camv, mbuo hnyouv nzauh, mbuo qiex jiez, mbuo hnamv nyei jauv naaic nyungc-nyungc ninh benx mv zeiz waac zoux bun mbuo a'hneiv nyei jauv nor, zoux bun jaangh zoux gong kouv, zoux bun jaangh zoux gong naaic mv dongh nyungc. Ninh haih niouv, liuz zoux bun zietc, fai nzunc baav ninh mv haih zoux gong. Jaangh nyei naaic ninh maaih nyungc kuv gaeng, se benx nyungc longx nyei gaeng, dongh wuov yiem jienv haih tengx bun jaangh henv, siang nyei, mbiaangc nyei liuz zoux bun mbuo wangc siang. Ninh maaih taux naaiv 70 taux 80 gouv yiem jienv mbuo nyei jaangh fai yiem jienv mbuo nyei sin. Mv baac se gorngv mbuo yietv nzauh, mbuo yietv kouv, jaangh zietc fai niouv daaih, fai ninh mv haih zoux gong nor, mv deix ga'naaiv ninh ziouc haih daic. Se gorngv daic mingh nor ziouc zoux bun mbuo nyei jaangh haih huv fai haih zueiz, haih cuotv ziex nyungc dongh wuov ziangh ga'naaiv waaic, orv-lengh fai ziangh pokc lo haaix. Hnangv naaic ninh manc-manc tauv qiex cuotv orqc, tauv haaix jangx cuotv mbuo zuqc hoqc cuotv diqv dien qaqv, liuz oix zuqc aengx hitv kuonx gaux deix, weic bun mv nyungc gaeng longx nyei kuv gaeng haih yiem jienv gu'nyuoz, haih tengx mbuo nyanc dongh waac ga'naaiv waaic fai zorqv dongh mv benx nyei ga'naaiv tengx mbuo nyanc nzengc. Mv baac se gorngv mbuo zoux nyei jauv se doix-ngaanc, kungx benx mv benx wuov bung ndau nor, dongh mv deix ga'naaiv ninh daic liuz nor, mv maaih haaix nyungc haih tengx mbuo. Tov Ziouv bun mbuo maaih cong-mengh gaux, hiuv duqv zuqc hnangv haaix nor bun Ziouv nyei waac ziangh jienv yiem mbuo nyei hnyouv, weic bun mbuo mv haih laaix ziex nyungc jauv hnamv camv taux cuotv baengc. Tov Ziouv ganh dorh jienv mbuo oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv ih zanc mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv orqc. Laengz zingh Tin-Hungh hnyouv jangx beiv hnangv domh koiv, maaih hnyouv korv-lienh oix njoux yietc zungv zuiz-mienh. Yie ganh hnamv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en zingh, maiv maaih nyanc cin nyanc waanc haih diuh duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Sienx Ziouv Yesu maaih haaix nyungc bun bungx hnyouv, Njoux Ziouv Tin-Hungh, ninh ganh caux mbuo dongh yie. Maaih baengc nyei hnoi Ziouv ganh oix zorc oix orn hnyouv, maiv zieqv mbuo buangv haaix nyungc bungx bun Ziouv Tin-Hungh. Jomc yaac sueih binc, da'faanh tov hnoi jiex hnoi, muangx doic horpc hingv, maiv maaih haaix nyungc buonc fiev. Laanh zuqc hnamv laanh, dongh mbuo horpc dimc nyei jauv. Yiem Ziouv nyei en zingh, mbuo gengh horpc zuqc daaih. doic horpc dingc, maiv maaih haaix nyungc kuonx diev. Laanh zuqc hnamv laanh, dongh mbuo horpc dingc nyei jauv. Yiem Ziouv nyei en-zingh, mbuo gengh horpc zuqc dapv nziex. Oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih winh Ziouv nyei en-zingh. Kungx Ziouv baeqc waac oix gorngv mbuox Ziouv yie hnamv meih. Maiv gunv yie benx haaix nyungc, yie zorqv hnamv meih nyei. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux duqv bungx nqoi nyei zien njien-youh, dongh wuov za'gengh a'hneiv haic nyei. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux maaih noic nyei jauv. Liuz hnoi mbuo gorngv taux nyei, ninh mbuo gorngv taux aengx maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo zoux mingh zoux daaih, mbuo ziang naaic nyiemc suei, ziang naaic tuix bouc, ziang naaic mv zoux mingh wuov douc aqv. Gunv mbuo hoqc sou nyei jauv, mbuo nyei ga'qiex nyei jauv, mbuo nyei hnyouv hnamv nyei jauv, mbuo caux mienh jiu tong doic longx nyei jauv, nyungc-nyungc dongh wuov meih zoux cuotv daaih liuz aeqv, se gorngv mbuo zoux jienv mingh liuz aeqv, mbuo ziouc gorngv gaux aqv, mv zoux aqv, mv siaau aqv, mv mingh wuov douc aqv. Naaiv se mbuo ziouc dingh mingh zoux bun ndau wuov mbuo ziang naaic oix zuqc guangc a'hneiv njien-youh nyei jauv. Mbuo yietv nyiemc suei liuz, mbuo tuix bouc liuz, mbuo ziouc mv haih mingh wuov douc, fai mbuo mv duqv dongh mbuo horpc zuqc duqv nyei ga'naaiv. Zinh ndaangc loz-hnoi gox wuov baan fai zinh ndaangc nyei lungh ndiev, dongh seix mienh naaic ninh mbuo hnamv gorngv, haaix nyungc yaac zeiz da'faanh mbuo zoux daaih zoux mv ziangx, zoux mv cuotv. Naaiv ninh mbuo funx gorngv benx nyeiv haic nyei jauv, benx baaic hmien nyei jauv. Hnangv mienh gorngv taux nor, gorngv duqv cuotv mbuo zuqc zoux duqv muotv, se zoux taux cuotv. Mv baac maaih ziex dauh gorngv duqv ndui, henv duqv sung nzuih, zoux mv cuotv naaiv mienh camv yaac haih gorngv doqc. Liuz, haaix dauh mienh yaac hiuv duqv gorngv dauh mienh naaic henv duqv sung nzuih hnangv lorqc, mv maaih banh zeic. Zoux nyuoqc zoux mv cuotv kungx haih gorngv hnangv. Hnangv nor nor ninh mbuo funx gorngv benx nyeiv haic nyei jauv. Mv baac ih jaax hnoi ni, ih jaax hnoi mienh se aengx ganh nyungc. Ih jaax hnoi nyei mienh ninh mbuo njaaux taux gorngv nyungc-nyungc meih oix zuqc dingh, meih mv dungx diev, meih mv dungx caux ninh aqv. Haaix zanc meih dingh fai meih nyiemc suei, mienh camv ziouc a'hneiv gorngv, Ov, yaauc aqv nor maah, horpc aqv nor maah. Meih hnangv nor zoux horpc aqv. Meih hnangv nor dingh naaiv za'gengh longx haic, yie gengh a'hneiv haic. Meih gengh haih gau. Mienh ziouc ceng ndau waac nyiemc suei nyei mienh, zoux sic beqv nyei mienh, liuz mv laengz bun mienh gorngv nyei mienh. Maaih deix mbuo mangc Janx jiuv a'nziaauc. Mbuo mangc Janx zoux a'nziaauc naaic haaix jangx zoux bun mbuo yaac caux jienv ninh mbuo beqv, zoux bun mbuo caux jienv ninh mbuo qiex jiez. Mbuo hiuv nyei fai? Dongh ninh mbuo zoux nyei mienh naaic, ninh mbuo zoux daaih bun mbuo a'hneiv liuz, zoux bun mbuo nyei ga'qiex naaic ziangh haaix caux ninh mbuo fih hnangv nyei mv hiuv. Zoux bun mbuo nyei jaan, mbuo nyei nziaamv, mbuo nyei ga'qiex mbau naaic ninh ziouc hnangv wuov mbuo mangc nyei Janx nor. Ninh mbuo aengx maaih lorh nzox tengx jienv. Da'faanh yietv qiex jiez nor, lorh nzox mbui daaih ganh nyungc. Yietv nzauh nor, lorh nzox mbui daaih aengx ganh nyungc. Yietv a'hneiv nor, lorh nzox yaac aengx mbui daaih ganh nyungc. Liuz aeqv, ninh mbuo nqaapv fangx fai ziux fangx nyei mienh, ninh mbuo za'gengh hungx jienv ziux jienv ninh mbuo zoux a'nziaauc nyei mienh. Ninh mbuo zoux ninh mbuo duqv nyaanh, mbuo mangc nyei mienh mbuo mv duqv nyaanh. Mv baac mbuo zoux daaih haaix jangx mbuo benx duqv nyaanh nyei mienh nor. Da'faanh beiv hnangv oc, ndau waac maaih dauh gong-mienh nor, ninh jiez gorn qiex jiez, ninh sekv-sekv nyei yiem. Aav dangh ninh ziouc gengh haiz haaix jangx longc qaqv nyei diev gorngv ngaatc jienv nyei diev gorngv mv duqv, ninh ziouc gorngv, Gaux aqv, yie mv zoux gong aqv. Yie naaiv mingh yie cuotv aqv. Yie mv caux mbuo yie naaiv zoux gong aqv. Liuz nor lorh nzox ziouc mbui daaih, zoux bun mbuo caux jienv ninh a'hneiv gorx. Liuz dauh mienh ziouc jiez sin daaih koi gaengh guon gaengh ninh ziouc jungx jamx nyei liuz, mingh taux yietv koi deix yietv guon daaih mbui gorx. Liuz norm hoc ninh mbuo ziouc liemh zeih dingh ninh mbuo zoux nyei jauv liuz bun mbuo mangc. Ninh mbuo maaic ga'naaiv nyei jauv, maaic ga'naaiv gunv maaic diuv, maaic in-mbiaatc, maaic nzaatv hmien ga'naaiv, maaic butv haa ndie, maaic butv-juangv ndie, ga'sie fiex ndie. Nzunc naaiv zoux bun mbuo mangc nyei mienh hnyouv ziouc haiz kouv gorngv, Ov, aav dangh ninh hnangv haaix nor zoux orqc? Aav dangh la'benv hnangv haaix nor gorngv? Mbuo ziouc lomh nzoih caux jienv mangc. Liuz mbuo aengx hnamv, Yie mv baac diev da'lauh aqv. La'benv hnangv nor zoux bun yie mv yaac nor mangc jienv, daaih yie hnangv dauh mienh nor zoux njaaux dangh bun ninh hiuv mingh. Naaiv bun cing gorngv yie oix dingh, yie oix zorqv nyei noic yietc zungv pitv dangx guon ndipc mingh. Mienh ndongc naaiv camv, se gorngv mbuo mangc yietc dauh mienh hnangv nor zoux, lorh nzox ziouc mbui daaih ziouc zoux bun mbuo nyei hnyouv naaic tengx jienv ninh aqv. Tengx jienv bun ninh, meih oix zuqc daamv hlo, meih oix zuqc gaanv gorngv, meih oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor njaaux ninh. Ziouc zoux bun mbuo nyei ga'qiex ziang naaic beqv, zoux bun mbuo ciouv mingh mv baac mbuo mv hiuv duqv. Fai se gorngv mbuo mangc ninh mbuo zoux nziaauc nyei janx, mbuo buatc yietc doix fai i hmuangv mienh nzaeng jaax. Nzaeng jaax jiez gorn mv ndongc haaix gunv nzaeng, buatc qiex gunv mbui, gunv nzaeng qiex gunv mbui. Mv nzunc naaic qiex jiez daaih naaic, maaih deix ninh mbuo zoux bun sieqv dorn naaic ziex mbaix ninh nqox nyei hmien, mbaix hmien baeqc. Yietv mbaix baac ninh ziouc qiex jiez daaih ninh ziouc cuotv mingh ziouc guon gaeng jamv deix dangh mbui daic. Liuz lamh nzunc naaic, ninh mbuo lorh nzox yaac zoux daaih gengh mbui gorx, nduov mbuo mangc jienv mingh ziouc haiz a'hneiv gau. Ninh auv hnangv nor zoux naaic za'gengh horpc haic aqv, longx haic aqv, meih guai haic aqv. Meih mv zeiz yietc liuz ndoqv m'nqorngv bun ninh gunv jienv meih. Liuz aav dangh ziouc, dangh sieqv dorn ziouc yangh jienv mingh ziouc aengx guon gaengh mbui nyei bun ninh m'jangc dorn hiuv duqv gorngv, Yie mv buangv hnyouv meih hnangv a'jang wuov dauh gong-mienh hnangv nor zoux bun ninh benv nor. Liuz yietv hnangv nor zoux liuz nor, lomh nzoih dongh mbuo mangc jienv nyei mienh, mbuo zoux auv nyei mienh, mbuo ziouc a'hneiv gau, Ov, mangc jienv hnangv nor horpc aqv. Yie mv baac mangc maah, hitv deix yie mv baac oix njaaux dangh nyei m'jangc dorn. Yie oix njaaux bun ninh hiuv dangh, yie oix hnangv meih nor zoux bun ninh hiuv dangh, bun ninh guai dangh gorngv, Yie se mv zeiz meih nyei bou, yie mv zeiz meih nyei nouh, yie mv zeiz daaih yietc liuz yiem naaiv siouc kouv, yie mv zeiz gorngv yietc liuz yietc seix oix zuqc nyiemc suei nyei mienh. Maaih deix aengx heuc fu'jueiv caux jienv mbuo zoux, zorqv dorngh daaih, nyanc dorngh, hitv deix mbuo mingh lorz meih nyei die. Liuz maa oix mbuox ninh gorngv, Yangh naaiv jiex oix mingh haaix ndau gunv mingh aqv. Yangh naaiv jiex yie mv diev aqv. Yangh naaiv jiex yie mv caux meih yiem aqv. Mbuo mangc mv nyungc jauv-louc camv, zoux bun mbuo nyei hnyouv ziang naaic hnangv ninh mbuo nor, zuotc jienv ninh mbuo nyei leiz mingh, zuotc jienv ninh mbuo hnamv nyei jauv mingh. Mbuo haiz naaiv se benx mienh guai mienh hnamv nyei jauv. Liuz nzunc mbuo hnamv mangc gaax, se gorngv m'dauh m'jangc dorn, dongh waac a'jang ninh zoux ciouv nyei bun ninh la'benv gorngv yangh naaiv jiex ninh mv daaih zoux gong aqv. Ih zanc ninh mv maaih gong zoux. Se gorngv mv maaih gong zoux, mv nyungc aeqv, hnangv haaix nor zoux? Mv nzunc ninh nyanc haaix nyungc, dorh haaix nyungc daaih bun douz nyei nyaanh, wuom nyei nyaanh, cie nyei nyaanh? Mbuo zuqc longc nyei nyungc-nyungc oix zuqc cuotv nyaanh. Yiem mungv se mv hnangv yiem mbong. Hnangv nor zoux. Liuz mbuo aengx hnamv taux a'jang wuov dauh auv, dongh ninh mangc gau janx, ninh mv baac oix caux ninh nqox hnangv nor, ninh oix zoux ciouv nyei bun ninh nqox. Yangh naaiv jiex se gorngv ninh benx auv-guaav, liuz ninh nyei dorn yaac ziang naaic benx ndau waac mv maaih diex nyei fu'jueiv mi'aqv, benx hnangv guh hanh fu'jueiv mi'aqv. Mbuo mangc nyei ziangh hoc mbuo haiz kuh mangc, gauh haiz maaih mueix, gauh haiz ndongc wuov nyei nzaaih, ndongc wuov nyei gaam. Mv baac mbuo dorh daaih hnamv taux za'gengh zien sic, se gorngv mbuo nyei maengc hnangv nor buangh, mbuo hnangv nor zoux. Mbuo hnamv daaih yangh naaiv jiex yie duqv bungx nqoi mi'aqv, yie njien-youh a'hneiv haic aqv. Dongh yie oix zoux nyei zoux cuotv daaih, yangh naaiv jiex yie mv ndoqv m'nqorngv bun laanh mienh, yie mv laengz nyiemc suei, yie mv zeiz ga'naaiv hngongx yietc liuz yietc seix yiem naaiv zoux nouh. Naaiv nyungc hnamv nyei jauv, naaiv nyungc hnyouv, naaiv nyungc oix, naaiv se yiem Ging-Sou daaih fai? Baamh mienh njaaux mbuo gorngv, meih mv zuqc zoux ga'naaiv hngongx nyei sic, meih weic haaix diuc zuqc diev duqv naaic kouv? Meih zuqc jiez sin daaih, gaamv caux ninh ngaengc, caux ninh wuotv, njaaux dangh ninh. Ging-Sou gorngv, haaix dauh diev taux dauh taux mueiz, wuov dauh duqv njien-youh aqv. Haaix dauh laengz diev taux dauh taux mueiz, wuov dauh duqv njoux aqv. Lorh nzox nyei jauv, douz nyei jauv, zoux bun mienh laengz suei, laengz tuix bouc, laengz caux hmuangv doic, caux a'nziaauc doic, caux lu benv yietc zungv naaic, haaix jangx pitv dangx nor, zien naaic benx yietc dauh haaix jangx henv haic nyei mienh, maaih daamv hlo, gaamv duqv gorngv, gaamv duqv zoux. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, naaiv nyungc jauv se maiv zeiz yiem Ziouv daaih. Hnangv naaic Ging-Sou se daaih njaaux mbuo gorngv, mv dungx zuotc ih jaax hnoi nyei mienh zoux nyei jauv. Mbuo oix zuqc yiem hnyouv gu'nyuoz naaic duqv Ziouv nyei waac goiv yienc mbuo nyei maengc. Mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz hnamv nyei jauv goiv nzuonx daaih, mbuo zoux nyei sic ziouc haih goiv nzuonx daaih. Se gorngv hnamv nyei jauv naaic mbuo mangc haaix nyungc camv, mbuo ziouc ei wuov nyungc camv. Meih mangc douc Janx, meih nyei hnyouv ganh nyungc mi'aqv. Meih mangc douc Janx, meih za'naaic mangc mv jiex meih m'jangc dorn. Mangc douc Janx, meih maiv noic dorh gu'nguaaz. Mangc douc Janx, meih haiz maiv noic zoux gong. Mbuo zuqc hnamv gorngv, mbuo nyei maengc oix zuqc hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor taaih Ziouv. Mbuo zuqc hnangv haaix nor zorqv Ziouv nyei waac zuangx bieqc fai fapv bieqc fai nzunx bieqc mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, nzunx taux mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo haih hiuv duqv gorngv baamh gen oix nyei jauv caux Ziouv oix nyei jauv se mv fih hnangv. Ninh za'gengh doix-ngaanc haic. Mbuo mv dungx hnamv gorngv, yietc hnoi yie mv diev aqv, yietc dangh yie yaac mv laengz nyiemc suei aqv. Naaiv mv zeiz mienh henv mienh zoux nyei jauv. Naaiv benx ninh nyei hnyouv mau, ninh nyei hnyouv laengz suei nzengc yiem naaiv jiex. Hmuangv doic oix faatv nzaanx yiem yaac sueih binc aqv. Mv maaih gong zoux, oix haaix nor ngorc daic yaac sueih binc aqv. Se gorngv mbuo laengz ei baamh gen njaaux mbuo nyei jauv zoux, baamh gen mienh a'hneiv liuz mbuo yaac hiuv duqv nyei, orqv sic yiem haaix dauh daaih. Orqv sic se yiem hmuangx wuov dauh daaih. Dongh dauh a'hneiv haic, njien-youh nyei baaux nzung, horc horc nyei jatv doqc mbuo, yaac jatv doqc Ziouv, dongh zeix mbuo baamh mienh daaih wuov dauh. Mv baac se gorngv haaix zanc mbuo laengz ei Ziouv nyei waac, mbuo laengz ei Ziouv nyei zien leiz zoux, dongh naaiv norm ziangh hoc, yiem gu'nguaaic tin-dorngh yaac za'gengh maaih a'hneiv njien-youh nyei qiex mbui cuotv daaih. Meih oix gan jienv Ziouv nyei jauv mingh, liuz muangx Singx Lingh nyei qiex. Nzunc baav Singx Lingh gorngv nyei waac se hnangv gorngv WhatsApp nor, caux meih njiec njiemc diqv dien. Meih oix gan Ziouv mingh, bangc Ziouv nyei qaqv, laengz diev jienv dongh waac haih daaih seix mbuo nyei jauv. Liuz aeqv, meih laengz suei dingh aqv fai meih corc aengx mingh jienv, mingh taux dorngx meih nyei maengc? Weic zuqc mbuo laengz diev nyei mienh oix maaih ndau waac ziangh maengc nyei ningv zuov jienv meih. Nyungc-nyungc mbuo mangc jienv Ziouv zoux, mbuo nanv jienv Ziouv nyei waac nyei mienh zoux wuov deix, mv maaih haaix dauh haih ndortv buonv. Weic zuqc Ziouv gorngv nyei waac naaic nyungc-nyungc zungv oix cuotv daaih nzengc. Ziouv nyei waac se joux-joux, dongh mbuo gorngv Aamen se zien nyei, mv maaih gorngv-baeqc nyei waac. Ziouv mv zeiz hnangv mbuo nor la'guaih nduov fu'jueiv, la'guaih gorngv-baeqc bun fu'jueiv a'hneiv dangh, gorngv-baeqc dangh fu'jueiv weic bun fu'jueiv piatv gu'kuotv mingh. Gorngv-baeqc fu'jueiv weic oix puotv fu'jueiv dongh gan mbuo. Gorngv-baeqc nduov dangh fu'jueiv bun fu'jueiv sekv dangh mv nyiemv hnangv, fai gorngv-baeqc nduov fu'jueiv mv zunc dueiv. Baamh mienh zoux nyei ganh nyungc. Ziouv zoux nyei caux mbuo baamh mienh zoux nyei mv fih hnangv. Mbuo ganh oix zuqc ginv gorngv yie yiem naaiv baamh gen yie zoux nyei nyungc-nyungc, taux nqa'haav laai fai setv mueiz mbuo ziouc duqv aqv. Gunv ih zanc maaih haiz diev daaih duqv mbuo ziex hnyangx. Da'faanh mbuo mv funx gorngv diev, ninh daaih mv zuqc diev. Mbuo funx gorngv, naaiv se benx yietc nyungc faix-fiuv sic, aav dangh jiex mi'aqv. Sic naaic ninh mv zeiz hnoi-hnoi hnangv wuov nor nongh fai hnangv wuov nor nzaaih. Ninh maaih norm hnoi ninh kouv jiex, aav dangh ninh manc-manc zaamv jienv mingh, zaamv jienv mingh. Mbuo ganh oix zuqc ginv. Se gorngv yie ndaamv-jaav ndaamv-jung yie bungx guangc buoz zaux, yie duqv haaix nyungc? Maaih deix mbuo funx gorngv mbuo diev, gengh zien mienh zungv diev aengx gauh kouv mbuo yaac maaih. Jangx taux maaih dauh muoc nor ninh, ninh yaac maaih gong zoux longx nyei. Ninh m'jangc dorn yaac zoux gong longx nyei. Ninh m'jangc dorn yaac suonc waac zoqc, nyungc-nyungc longx, zoux gong yaac jienh, yaac hnamv gu'nguaaz, hnamv auv-jueiv nyei. Kungx maaih nduqc nyungc dongh waac, lungh hnoi naaic da'faanh hmuangx deix ninh mbuo yietv guangc liuz gong, ninh mbuo caux jienv doic hopv diqv dien diuv. Mv baac ninh mv zeiz gorngv hopv daaih nquin gau, siangx haih zoux gong. Fai hopv diuv nquin daaih caa jauv oix jueiv mborqv ninh se mv zeiz nyungc mienh. Ninh mbuo hopv diqv dien diuv, hitv deix hmuangx deix ninh nzaaux ziangx sin ninh daaih faaux coux buoz-njormh mi'aqv. Yie ndorm ninh daaih jiez sin nziouv nyei daaih mbenc daaih mingh zoux gong mi'aqv. Liuz aeqv, ninh benx ndau waac haih longc nyaanh nyei mienh. Ninh duqv nyaanh daaih ninh mv la'guaih maaiz hinc mbienx, ninh mv la'guaih dorh mingh zaaux. Ninh liouh jienv longc zingx dorngx. Horpc zuqc maaiz bun auv-jueiv nyanc nyei ninh maaiz, horpc zuqc longc zoux haaix nyungc nyei ninh zoux. Mv baac ninh mv zeiz ga'dongh ga'nyunc haaix zanc yaac longc jienv nyaanh nyei mienh. Mv baac ninh nyei m'sieqv dorn ni, ninh m'sieqv dorn ganh zoux gong ninh ganh maaih nyaanh. Mv baac ninh aengx oix duqv ninh nqox nyei buonc. Ninh nqox hiuv duqv gorngv ninh nyei m'sieqv dorn aac, buoqc dauh fong, mv haih siou nyaanh, siou nyaanh mv jienv. Hnangv naaic ninh mv bun, bun diqv dien hnangv ninh mv bun camv. M'sieqv dorn ziouc mv buangv hnyouv, nqemh ninh nyei m'jangc dorn njapv haic. Maaih nyaanh yaac mv bun ninh siou, mv bun ninh nanv. Ninh aeqv, nyaanh hlaax yietv cuotv daaih, nongc yietc norm leiz-baaix i norm leiz-baaix nzengc mi'aqv, mv maaih aqv. Ninh ziouc mv buangv hnyouv ninh m'jangc dorn, ninh ziouc mv longc aqv. Ninh gorngv nqemh ninh m'jangc dorn njapv, nqemh ninh m'jangc dorn hopv diuv henv. Ninh guangc. Se gorngv ninh za'gengh zien benx maaih ndau waac cong-mengh nyei mienh, ninh benx guai nyei m'sieqv dorn, ninh benx maaih banh zeic nyei m'sieqv dorn aeqv, ninh yietv guangc liuz ninh m'jangc dorn, ninh nyei maengc horpc zuqc gunv zoux gunv longx, gunv zoux gunv maaih, gunv zoux gunv kuh yiem kuh nyanc mv zeiz? Mv baac sic ninh mv zeiz hnangv nor. Ninh guangc liuz nzunc aeqv, zoux gong yaac hnyouv mv dingc, gong yaac mv maaih zoux benx, zoux deix gong yaac zoux jienv mingh ngopv jienv mingh. Nzunc ninh gauh kouv ninh m'jangc dorn. Ninh m'jangc dorn yiem dorngx dingc, zoux gong dingc, mv mingh haaix, mv la'guaih zaaux zinh zaaux nyaanh. Ninh yiem dingc taux ziangh hoc, horpc zuqc tengx fu'jueiv doqc sou nyei nyaanh ninh maaih bun, horpc zuqc cuotv haaix nyungc nyei nyaanh ninh maaih daaih bun. Ninh ganh aengx maaih liouh nitv jienv sin, mbungh jienv, dangh bung zuqc maaih haaix nyungc qiemx zuqc longc. Mv baac ninh m'sieqv dorn mv maaih yietc norm nyaanh nitv sin aqv nzunc. Hnangv naaic ziex nzunc mbuo hnamv jienv gorngv mbuo gauh yaauc mienh, mbuo gauh hiuv mienh, mbuo kungx diev mienh, mv baac gengh zien mienh yaac diev mbuo. Se gorngv mbuo zien zien nyei benx kuv m'sieqv dorn, benx kuv auv, benx kuv maac, mv maaih haaix dauh siev duqv guangc mbuo lorqc. Mv gunv naaiv ninh m'sieqv dorn oix guangc ninh m'jangc dorn, mv baac ih zanc se gorngv hnamv nzuonx heuc ninh m'jangc dorn aengx daaux nqaang daaih, mbuo aengx lomh nzoih gapv jienv hnangv loz nor, m'jangc dorn zungv oix zuqc hnamv aqv, oix zuqc hnamv camv aqv. Weic haaix diuc? Nzuonx daaih, haaix jangx mbuo mienh gorngv aengx lorz ndau wuov qouh-siqv nyaiv aqv. Dangh mbuo nyei zinh mbuo nyei nyaanh, ninh gorngv oix zuqc bun ninh nanv nzengc, oix zuqc ei ninh oix nyei zoux. Hnangv nor ninh mv haih daaux nqaang, weic zuqc ninh mv haih ei wuov dauh nyei jauv zoux. Weic naaiv nzunc baav mbuo hnamv jienv gorngv, yie duqv bungx nqoi se da'faanh yie guangc liuz mv laanh mienh naaiv, nyei maengc naaic za'gengh longx jienv mingh, nyei maengc naaic gengh gunv zoux gunv butv zoih, gunv zoux gunv kuh nyanc, kuh hopv. Mbuo maaih nyungc-nyungc nzoih, mv baac gengh zien mv zeiz. Hnangv naaic mienh muoz-doic aac, nzunc baav mbuo hnamv gorngv mbuo diev jienv kouv haic. Yie zuqc bungx nqoi yie diuh limc, yie zuqc zorqv yie ganh cuotv daaih mv bun yie zoux mv nyungc nouh, mv zuqc yiem mv nyungc dorngx, mv zuqc siouc mv nyungc kouv. Mv baac dongh meih hnamv jienv njien-youh a'hneiv nyei duqv bungx nqoi daaih wuov, nzunc naaiv bungx nqoi daaih, mv hiuv duqv mingh haaix aqv, mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Yiem naaiv mingh wuov douc meih nyei maengc oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Meih nyei fu'jueiv meih ganh liuc leiz duqv muotv nyei fai? Mv duqv gorngv fu'jueiv, mbuo ganh nyei maengc mbuo ganh haih goux, za'gengh haih uix fai haih beu jienv mbuo ganh nyei maengc nyei fai? Nzunc baav mbuo hnamv nyei jauv se mv zien, mbuo ganh nduov mbuo ganh. Hnangv naaic mbuo ganh zuqc mangc longx gorngv, naaiv nyungc duqv bungx nqoi nyei maengc naaiv za'gengh zien fai? Fai yie ganh gorngv-baeqc nduov yie ganh? Mienh camv hnangv haaix nor mangc, mienh camv hnangv haaix nor buatc. Tov Ziouv tengx jienv mbuo orqc, bun mbuo mv dungx la'guaih laaic haaix nyungc dongh waac mienh mangc se ganh nyungc, yie mangc se ganh nyungc. Mv baac mbuo ganh tengx mbuo ganh, mbuo ganh congh mbuo ganh, mbuo ganh bouc mbuo ganh. Mbuo zoux cuotv daaih nyei sic zinh naaic benx waac mienh hngongx mienh zoux, benx ga'naaiv hngongx zoux nyei sic, mv zeiz gorngv mienh guai mienh zoux. Mv nzunc mbuo ganh mv haih goux mbuo ganh, liuz mbuo aengx haih goux mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo nyei maengc gunv zoux gunv piex, gunv hei, yaac gunv ndortv jienv njiec hnangv. Ninh mv haih gorngv gunv zoux gunv longx jienv mingh. Tov Ziouv tengx bun mbuo maaih cong-mengh, mv dungx hnamv gorngv, yie oix zuqc cuotv dangx diuh limc mingh weic bun yie benx duqv bungx nqoi nyei mienh ziouc zien a'hneiv haic. Aav dangh mbuo ziouc hnangv dauh mienh nor, hoic zuqc hmuangv doic, hoic zuqc mbuo ganh. Hmuangv doic yiem longx nyei, Yiem kuh longc mv kuh longc aqv, meih ganh dorh mingh mborqv baaic, zorqv caeqv guangc nzengc, baeng guangc nzengc, nzunc aeqv, faatv nzaanx nyei yiem. Fu'jueiv yaac mv maaih Ziouv. Mbuo ganh yaac mbatc haaix mv zeiz. Mbuo hnamv jienv mbuo ganh yiem nor, aav dangh mbuo nyungc-nyungc maaih nzoih, mv baac gengh zien mv zeiz. Mbuo zoux nyei jauv ninh gunv zoux gunv baaic jienv mingh. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo hnamv nyei nyungc-nyungc haih hnamv duqv gauh longx. Baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex. Zinh ndaangc hnoi mbuo deic-bung maiv waaic, mbuo Iu-Mienh maiv maaih zaangc Tin-Hungh. Ih zanc laaix deic-bung faanv daaih, yie mbuo Iu-Mienh cingx hiuv Tin-Hungh. Maaih deix yaac gengh maiv hiuv, maaih deix yaac hiuv hiuv beiv beiv. Mv baac corc maaih oix goiv hnyouv, mv baac corc maaih oix goiv hnyouv, maaih hnoi ninh mbuo oix zuqc dingc zuiz. Dongh ih hnoi yie mbuo yiem Meiv Guoqv, maaih ziex nyungc daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Laaic zuqc mbuo ba'laqc a'hneiv, laaic zuqc mbuo ba'laqc a'hneiv, ziangh naaiv mingh pien la'kuqv Tin-Hungh. Yie mbuo yaac gengh dor-ziec Tin-Hungh bun deic-bung faanv daaih. Se gorngv wuov deic-bung maiv faanv, se gorngv wuov deic-bung maiv faanv, yie mbuo Iu-Mienh yaac hiuv Tin-Hungh. Dongh ih hnoi yie mbuo yiem Meiv Guoqv, maaih ziex nyungc daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Laaic zuqc mbuo ba'laqc a'hneiv, laaic zuqc mbuo ba'laqc a'hneiv, ziangh naaiv mingh pien la'kuqv Tin-Hungh. Yie mbuo yaac gengh dor-ziec Tin-Hungh bun deic-bung faanv daaih. Se gorngv wuov deic-bung maiv faanv, se gorngv wuov deic-bung maiv faanv, yie mbuo Iu-Mienh yaac hiuv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.